Fi'n dod yn reiddiol o'r Idaman yn y de, ond fi wedi bod yn byw yn y Gogledd, yn Ngwynedd. Dwi'n gerddor, dwi wedi bod yn aelod o arlog a crastant, a dwi hefyd yn darlithio mewn cerddoriaeth. Dwi'n dechrau chwarae yr acordion pan o'n i'n tua 10 oed. Nath fy mam gi brynu acordion bach i fi, ac fi wedi bod yn chwarae'r pibgon ers rhyw 15 mlynedd. Nes i ofyn i Jonathan Shorlan greu par o bibgyn, un i fi ac un i'm cyfaill Hugh Roberts. Pan ges i afel yn y pibgon am y tro cyntaf, nath rhywbeth fy nharo i. Tybed oedd e'n bosibl chwarae'r offeryn yma trwy wneud anadlu cilchol, a fe nes i weithio ar y dechneg yna nes mod i'n cael y beth yn gywir. Mae'n ymwneud â natur o'r offeryn. Yn gyntaf, chi ddim yn gorfod cyffodd ar gorsen gyda'ch gwefusau. Ys dim ombwysio, dych chi i gadw. Ac ar ben hynny, beth ydy'r pibgon, wrth gwrs, ydy sachbib heb y sach. Beth ych chi'n neud felly yw defnyddio'ch bochau fel y sach. Mae'n swnio'n fwy anodd na yw e. Wrth esbonio'r peth, mae rhywun yn gofod dweud, wel, chi'n anadlu mewn trwch trwyn tra bod chi'n dal awyr yn eich bochau. A tra bod chi'n anadlu mewn, chi'n gwthio'r awyr mas gan ddefnyddio'ch bochau. Da yw swllt oedd honna, a ges i honna oddi wrth Hugh Roberts. Mae'n gan o Sir Fôn, mae yna fychan sy'n mynd mas ac yn osadwrn i wario'i arian yn y dafarn. Mae gyda fe swllt i ddechrau, mae'n gwario ceiniog a cheiniog arall, ac wrth gwrs yn y pen draw, stefedd ddim byd ar ôl.
Mae'r fedle fawr yn un o'r alawon sy'n cael ei defnyddio ar gyfer canu cyrolau. Dwi'n hoff iawn o'r alaw yna am ei bod hi'n bosibl i chwarae hi yn ar y deg ac yn gyflym a mae yna ddwy hunaniaeth iddi. Ac fe ddysges i'r alaw gan...